Helo na. Mae'r myfyrdod i ni'n gweithio arni heddi yn aros gyda cymeriad sy'n dod i'r llwyfan tua diwedd llyfr yr acte. Popliws yw enw fe, ac mae'n bosib darllen y stori yn yr pennod 28 o lyfr yr actau, adnod 1 hyd at 15. Fel arfer, i ni'n dechrau'n weddigar. Nefol dad, yr hwn wyt yn llon pob lle, yn pontio pobloedd o bob cefndir, pob cenedl, pob iaith. Helpa ni weld angen eraill a chlywed ei cri heddi. Madde ni am bob arwydd hunanol a phob amharodrwydd i geisio cefnogi'r anghennus yn lleol ac yn fyd-eang. Amen. Erbyn hyn, mae Paul ar ei ffordd i Rufain, ac y mae'n daith llawn helyntion. Ac y mae Luc am ddangos i ni'r modd y mae Duw yn defnyddio i gyfle, i estyn enghraifft o gyfrifoldeb sawl sydd yn gweld y teithiwr ac yn cynnig help iddo. Mae yna ryfeddodau'n digwydd ar y daith, ac yma yna anghenion yn naill ochr a'r llall. Nawr, Melita, neu Malta fel bydd rhain dweud yn Saesneg, yw lleoliad y digwydd sydd yn wirthiol ac yn anesboniadwy. Ar ôl wynebu storom a llong ddrilliad, glaniwyd y sawl oedd gyda Paul ar y cwch a'r draeth yn Melita. A bu croeso iddyn nhw gan y brodorion. Gwelir Paul fel gŵr ymarferol ac yn bwrwyddi gasglu cod tân, mwyn cael gwres, mwyn cael cynhesu a sychu hunain. Ac yn sydyn fe neidiodd gwiber mas o'r tân, ac yn gafel yn dyn yn ymraich Paul. Ac fe gymrodd y brodorion fod hynna'n golygu mae lleidir oedd e. Ac o'n nhw'n disgwyl i'r wiber i achosi farwolaeth. Ond na, mae'n ysgwyd i lais ac yma'r wiber yn mynd. Biodd e ddim farw. Yna, eithon nhw i'r eitha arall a meddwl i fod yn berson oedd yn sant neu rhywun oedd yn wrthrych addoliad beth bynnag. A rhan o'r ymateb hwnnw oedd i Populws, y gŵr cyfoethog oedd yn berchen ar eiddo, i letua'r bobl a chibwyd o'r môr am dridiau a rhoi cyfle iddyn nhw i ddarganfod llety hir dymor. Nes bod y tymor y stormydd wedi cilio. Ac fe gyfeirir ato fel arweinydd, ac ystyr ei enw yw yr hyn sy'n berthnasol i'r bobl. Ac yma'r gair Saesneg, public, yn dod o'r un breuddwyd wrth gwrs. Roedd e wedi cynnig arweiniad, rhoi siampl iddyn nhw, i groesawu'r anghennus ar digartre, a hynna fel gweithred gyfrifol a phwysig. Ymhen y 3 mis ath y teithwyr ar eu taith ymlaen i Rufain. Nawr, roedd Melita yng nghanol môr y canoldir, ac os edrychwch chi ar fap, mae e'r de o ynys Sicily. Mae'n siŵr bod nhw'n ddigon cyfarwydd i gynnig cysgod i longau ac i sawl oedd wedi cael llongdrilliad y bosib, o fod yn rhan o fan lle roedd stormydd yn digwydd yn ei dymor. A pwyslais Luc wrth adrodd yr hanes oedd nodi'r croeso a'r ddarpariaeth roedd y trigolion yma yn ei gynnig i'r trigeiniaid. Nawr, arferai'r gair olygu manw ymgiledd.
Mae'n dal i olygu hynny heddi, mae'n siŵr. Ac fe fyddwn ni'n gyfarwydd ar stori sydd ar teitl The Inn of the Sixth Happiness yn byddwn ni. Hyd at stori Iesu'n cyrraedd y gwesti, yr inn yna ym Methlehem. Dywed un o ganeuon mwyaf poblogaidd ein cyfnod am bwysigrwydd yr harbwr diogel. Nawr, yn amlwg lle deurddol ar fap oedd Melita, ac i fod yn fangre oedd yn harbwr diogel. Ac yma Luc am bwysleisio, wrth adrodd y stori, fod croeso a heilioni Populus a'i deulu yn hafan ddiogel hefyd. Bydd dioddau casineb ac ymdeimlad o ddiffyg croeso yn erchyll i bawb, yn arbennig i'r sawl sy'n ffoaduried ar daith bywyd. Ac yma Populus yn aros fel cynrychiolydd, parch a lletygarwch i bawb. Roedd gwasanaeth felly'n greiddiol i neges i ddewiaeth, a bydd Cristnogaeth yn grefydd sydd am weld parch ac urddas yn cael ei gynnig i bawb yn ddiwahân, beth bynnag yr amgylchiadau. Ac yn ein cyfnod ni, yn gweld pobl sydd yn ffoaduried, yn chwilio am harbwr diogel, a cymaint ohonyn nhw wedi croesi môr y canoldir, a phobl wedi ni'n croesio Ffrainc i Brydain. Sut deimlad yw atybed bod nhw'n cael ei gwrthod, a'i gadael mewn rhyw fannau sydd yn anghysurus ac yn dioddef beunydd beunos, a weithiau wedi dianc o lefydd mor atgas. Beth yw'r cyfrifoldeb i Gristion, dwedwch? Wrth i ni barhau i glywed am y dioddef sydd yn y dwyren canol y dyddiau yma. Beth yw harbwr diogel yn ein byd ni? Pwy fydd Populus ein cyfnod? Ond nid ein braint ni yw agor drws am gilydd ac i gynnig yr hafan ddiogel i bwy bynnag sydd yng nghanol neu'n dilyn llong ddrylliadau bywyd. Beth am weddio ta? Diolch am heilioni Populus wrth arparu ar gyfer y sawl oedd yn rhaid nofio i'r lan. Diolch am bob hanes o heilioni yng nghymunedau byd. Madde ni am estyn brwsio neu byrddau, yn ytrach na darparu lle ymgeledd, nodded a bwyd i'r sawl sydd ar eu cythlwm. Cymorth ni fel Cristnogion deiar i ymarfer caredigrwydd a chymwn ysgarwch. Gwrando'n llef, yn enw'r hwn a ddywedodd, carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Amen.